Hola, soy el cámara de Alex el Pro y este es mi video hablando sobre sniffers. Sniffers es un oso hormiguero que vive en una casa, que no sé qué forma tiene la casa, pero bueno. Y soy un gran fan de Happy Tree Friends. Bueno, no sé cuántas veces ha muerto este personaje, pero bueno, creo que no se me ocurre qué más decir. ¿En serio? ¿En serio? ¿No vas a hacer nada más? Bueno, y creo que su mejor amigo es Tutti, creo que es.